Tini chini Jampuijala bazar din, Brihaspatibar din, chwng oro tini chini Tipra Mothani wngwi chwng kaisa bazar soba khaijakha. Tai chwng belai lenglaijak, door to door program khai phailaikha, JJ Nogoro khaikha, Moddo Goniamara o khailaikha. Chwng jotono paiwi tini o jagao chini joto chini amchaini joto leader rokno twi chwng tini joto chini o Jampuijala bazaro chwng phalnai rokno tei painai phainai rokno kaisa chwng tini soba khailaikha. O je soba wngkha, mo wngkha chini bubagrani je one last fight, je bubagrani je one last fight, chini paithak chobano chwng khailai tongmani. Obono tini jonosadharon rokno joto painai phalaino chwng bono tini masao bar bar je bwskangni chongmari je chini 2023 omo sudu bubagrani mario vote khlai nangnai, sudu 2023 simin ya chini fight, chini je langmani bagwi, chini je generation ni bagwi, chini ostitto ni bagwi, je chini constitutional solution ni bagwi, je Article 2 theke 3 dara o je Greater Tipraland separate state ni je o je bubagrani je nasikmungno chwng tini nogo nogo pirlaio, bazar bazar pirlaio, tini chwng joto jagani pirlaiwi tongo. Mo hai kheno khwnabo chini program tongo Takarjala o chini bazar soba tongnai, tai Tufania Mura, Arai Kwpra ayang phasingo chini door to door program tongnai, ebong chwng mono sao miya bo chini oro miya kaisa BJP rokni rot thango nok saimankha na, uansuk naidi bui khe Asar maro se rot sowo, borok khe Pus maso rot sowo, kajei uansuk naidi, mo kunu wngya ogoton goti tongo, 2023 BJP ses, Tipra Mothani sorkar phai tongo, anaroso para para pungwi tongo, baksa onek somoyo borok rok anaroso bolongo chibuk pino danani chesta khaikha. Ei chibuk rok tini oro de tongmaliya, bubagrani o je last fight o, bubagrani o je Greater Tipraland fight o, bubagrani je o Tiprasani fight o, o je anaroso bolongo chibuk damarok, chibuk ongkhari ma thangkha, norok nukhra chini pherang, chini da Bidyut, chini nominated MDC, tini bono dai rohorkha Tipra Motha o, mo wngkha kaisa chokranto mulok babe dai rohorkha, phiya ba ulo tai tongmaliya, bobo kosoini ma thangkha, obono bubagrani phan, boromso BJP, IPFT ni joto MLA rok bubagrani thani phai sokpaikha, bubagrani aro phai tini Tipra Motha o phai join ma khai paikha, norok nukhna kaham kaino, abono sao o last fight chwng jitina nangnai, o last fight chini o Jampuijala, Takarjala amchaini borok jotono ready tongna nangnai. Ar ta kaisa ma sao, ang bo achaimani jaga o Jampuijala bazar no, o Jampuijala bazar ageni jemon chwng nugwi phaio, ageni jemon chwng nugwi phaio, tabo lama kwbai, tabo chini dukan pat thik kwrwi, tabo toilet thik kwrwi, tabo.